Так, бастатан туран туох диэн. Дьэ бу аан дойдулар орбут тухары. Бу орто туруу бараан дойдуга. Бу дьиҥнээх кэлбит, биирдэ кэлбит сирбитигэр хаһан барыахпытыгар диэри туох баар олохпутун аһылыкпытыттан, эмпититтэн, хаамарбытыттан, тыыммытыттан, халгыммытыттан, ийэ тылбытыттан хайдах олорбут бөтүннүүтэ барыта сокуонтан тутулуктаах. Закона уох киһи, бас билэрэ уох киһи, баайа уох киһи, ыстаах хаалбыт киһи Хантан кэлэн ийэ тыллааҕар аҕа тыллааҕар суох. Мин абарарым диэн баар бу көрө-көрө абаран. Хайдахтаах курдук киэҥнэрэн баай-дуол барҕа баай саха сирэ барахсан. Бу планетаҕа суох баайдаах. Туох баан көрдөрбүтүнэн тура хэттуон киһилээх ити иэдээннээх хаһыытыы харчылаах да кириэһилэ олорор тойоттордоохпут народтар бу дьоно диэн депутаттар аҥаардара туох туһалаахтарый? Көрдөрбүттэрэ олорон Бырабыыталыстыба, президеннэрбит, улахан тойотторбут, үөһээ долгуннар бары көрдөрбүттэн туран Москва не чээҕэ булааллар, үчүгэй булааллар, туох баан туран биэрдэр. Хымыйа да, чахчыбат да, киһи хатин тыа Биир эрэ тыл баар этим, суверенитет диэн. Бу тыл барытын көмүскүүр. Дурдабы, хаххабыт, куйахпыт, батаспыт барыта бу тылга баар этэ. Ханна баарый? Хуох гыммыттара. Дьон кэнниттэн үлэстээһин барда. Бу хаха бір республикабыт оҕолор төрдүттэн атыыланан бүттэ дии. Тугу да хуох. Ханна да бартын диһин, кэлтиҥ, хаамтыҥ да, хотору билигин отоннуур иҥин нии биһиир астыы барар иҥин диэн дьаабы хуох булар бу эбээт. Ону билбэтэ, көрө-көрө көрбөтөҕө, билэ-билэ билбэтэҕэ буолан чыыннаах хааннаах ити Дьокуускайга бардахха туома мин ньиэрбэм алдьанан кэлэр. Биэстии уоннуу этээстээх дьиэ олорон туох укун суруйалларый? Хэттон киһи депутат хаай бу өлөр хаалар күммүтүгэр тыыммытын иһилэтэр күммүтүгэр обращаться гыннахтар дьоннорбут Москваны кэтииртэн бокуой булбаттар. Дьэ тоҕус чааса кэнэн киһи алтааты туруналар эбит. Күн аайы, сыл аайы бу отучча сыл тухары. Ханна баарый? В итоге туох баһа хара туох да хаалла. Бүттэ. Чалаах баайда тутта тугу да хуох хаалан баран билигин дьаһабыт чоҕойдонон түҥ былыргы тыл, тюркский язык, түҥ былыргы хакатылар дьэ кэлэһэҥ үөскээбитин курдук миэхэ бэҕэһээ илдэрэ ватсапка дьэ конечно бэйэм группалар бар мин ааҕа-ааҕа ньиэрбэҥ ыалдьар хэптиэ Хабыт чоҕ төрөөбүт хакатыла. Хабыт чоҕ кэлбит үһү хакатыла. Хабыт чо төрөөбүт үскантах бу Өксөкүлээх барахан хайдах эттэтэй? Биир дойду баайыттан тыҥырах саҕа баайы кэлии дьөрүкүлэхтээмэҥ постепенно улама анньан киирэн лавина буоланнар биирдэ көрбүккүт постепенно сокуоннаргыт эмиэ уларыйыаҕа улаханнаах оччугуй омук ойоҕолоһон олордоҕуна оччугуй ордо олукка хаалар диэн бэйэтэ эппит хоһооннорун тылларыгар бааллар аччыгыйдаах улахан омуктар кыра омук булгуччу кэлин үүрээһиҥҥэ барар. Оруобуна ол кэллэ бүгүн бу. Ийэ тылгытын харыстаан, хаҥа хаҥаҕытын туппутунан хиргит баайыттан тугу да биэрбэккэҕит, только омуктары киллэрбэккэҕит улуу нуучча норуотун кытта өйөнсөн, убансан, сайдан, иннигит диэки саха ба да диэн дэниэхтээх норуоту көмүскүөхтээх биэһом депутат хотторго биспит сокуоннарын туһанан тоҕо били хатыла куһаҕаный? Ким да буруй, норуот буруйа суох. Туох баар оскуола программата уларыйар иннигэр ити эгиэтте аҕалаан. Туох даҕаны инники бу миһаҥарбыппыттан уларыйа дигинэн на самом деле олох тахсыбат. Ничего не изменится. Ону бат да. Оннук. Школьная программа уларыйахтаах төрдүттэн. Төрдүттэн онтон закон тахсыахтаах. Тоҕо бэһээ биһи запады туттуохтаахпыт. Этэҥҥэ булуохайыҥ, ыалдьымыахайыҥ, куһаан дьаҥҥа бэринимиэхэйиҥ, туруктаах, тулуурдаах, дьулуурдаах боотурдар буолуохайыҥ, сахалыы ырыа дьэ киирдим. Айыбыын туох тэҥнэһиэ баара мин билиҥҥэ диэри ити олох били святое диэбит курдук Күөх мыһыран күлүгэ диэним уонна Үрүҥэ арҕаһыыны үллэрэ ба. О, ити ити кыраны Лена биэрэгэр, Бүлүү биэрэгэр 69 сылларга оҕонньорбун кытары эдэр баҕайыларбыт дьэ ылла. Онно чоҕо кэлэ хахалы куһаҕан этэ бэйэм хахатыыбын муучардаахпын эрэ онтон миннээх куһаҕан уучулаһаҥара. Просто ыһыы боҕун ыллаан. Онтон то Аркадий Севрыла кэллэ доҕоор иэдээн хэттон сылларга курун турбут уораппар. Тара-дара-тара. Ой, ити ырыата аны туран хайгыы хара харахтааҕым. Бүлүүгэ латыштар бааллар, белорустар бааллар, хохуоллар бааллар, молдаваннар. Бука бары хас оччолорго туох сухой закон ханна эрэ сыкытыгы ыраах Бүлүү биир баһыттан биир баһыгар. Хайгыы хара харахтааҕым. Ол аата уолаттар бүгүн туохтарын кытта туох этэ били аргыны туунан биэрэллэр дээ туунан. Талон. Талонунан. Наһаа да хахалыын даже ким баар этэ негр Алик барахсан били. Аха. Ити ырыаннан утуйан, ити ырыаларынан уһуктан, о күргүөмнээх субуотунньук бөҕөҕө Туох тэҥнэһиэ баарай, саха ырыаларыгар доҕоттоор, ити ис хоһоонноох баҕайы. Кэлин биһиги бэйэбит Бүлүү куоратым ото киһи буолан килбэйэн, дьахтар буолан намылыйан, үрүҥ хара дэттэрэн киирэн таххан айдааннаах айаннаах отон туох диэххэ бу буурҕа курдук олохпор ийэ наар үчүгэй дьонно түбэһэллэр. Хампаһыытар Иван Тулааһынабыт да биһигин бииргэ үлэлии сылдьабыт. Куруук кини кини мөккүһүүгэ киһигэ оттон это тоже надо. Ол куруук маннык туохха сылдьар киһи айака абытакай аны то үөрэнэн хаалан билигин хайда дьоһумсуйаары гыннахпына хайда бу ыарыйтын дуо дииллэр. Бүтэр ээ диэтэх аа дьэ оннук оннук үөрэнэ иккис тирим буолбут бу. Манна хайда эрэ туох бурҕа курдук хайдах диэх хөбүй бардам оҕус бэйэккэм чэ оннук буоллун. Бу ойбаанньар ырыалаатахха вообще төрөөбүт күн диэн итири хитовы булан бүттэ быһыылаах. Уонна ханнык били икки сыраат. Ким диэтэй? Бүлүү. Бүлүү? Бүлүү. Хаана тэрэ? Бүлүү туһунан Аа, сөп сөп. Ой, ити кырабаҕас хит. Онон дьэ бу кэргэнниилэр билиэн биһи эр хааммыт кэргэнин кытта сайынылын дүбүһү. Ырыаттан манньан оҕолор. Бу ырыа бараххан ырыа диэн ухханы хоһоонноох этэ. Көдө а эппит эбиккин. Өссө оҕону сылларга. Ырыа бараххан ырыа. Мин сахалыы намылхай ырыаларбар. Мин сахалыы мин сахам сиригэр. Мин бүлүм ансыгар. Төрөөбүт күҥҥэ. Уонна О, ити ким ыллааччы? Хака театр хасты ким этэй? Артист Зоя Багнанова тыллыыр. Күөх мыһыран күлүгэ аларга түүтэ Өлүөнэм чэлгийэр биэрэгэр Колхозтаах хочоҕо ол дьоллоох дойдуга Эриэккэс биирирэ дьиэрэйэ Олорохпут, тутуохпут, айахпыт. Билин үрүҥ көмүс курдук уже кэтэһэ хата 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 хатаан баран арааһынай туоһунан оҥоһуллубут биһиэ далбар хотун бар. Чинэкэҕэ, манна Бүлүүгэ Ефросинья уххан бэккэ билэҕин. Та уонна дьэ буоха муода булар. Мин бэйэбэр түөрт-биэс буохалаахпын. Онтубун мантыбын арааһынайдаан буолдук. Өссө ат кутуруга да хиэлэ тугунан оҥуллар ити. Чэ хиэлинэн оҥул арааһынай ой оҕолор. Хаха диэн дьахтар нууча эрдээх буолун, омук эрдээх буолун. Независимо. Бырааһынньыктарга өрөгөй үөрэр күннэргэ, дьоллоох кэмигэр вообще ыһыахтарга диэн вот святое дело Просто иннэ кэннэ барыта киэргэллээх буоллаҕына киһи любуется. Мин ыһыахха илин-кэлин кэбиһэрдээх кыргыттары, далбар хотуттары, хаҥастары, лииддэри көрдөхпүнэ просто манньыабын аҕай. Эбэһээт миэхэ тугум эрэ суох буолар, онтон үттү кыыһыраммын дьэ бурҕайа сыһан баран чэбэйэ диэн сотору выступаадьахтаахпын ол иһин а так туругурдун Атын омуктарга туох курдук, бренд курдук буолан тарҕаннын, хайыннын, туругурдун, саха дьахтарын киэргэрэ. Былыр-былыргыттан аныгы сайдыылаах сүбэ биирис үйэҕэ дылы. Биһиги саха омук билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ ийэ тыллаах буоламмыт, уустук кэмнэри ааһаммыт, Эҥин ыраас сыллары, Аҕа дойду сэриитин даҕаны, сут дьыллары даҕаны, гражданскай сэрии кэмин даҕаны барытын аҕа саастаахтарбытын кытта бу кэнники көлүөнэ көрсөммүт, амтаһыйаммыт. олордохпут дии. Ийэ тыл баар буолан биһиги ханнык да ыарахаттартан ыарахаттары ыарахан диэбэккэбит, ыал буоламмыт алаһа дьиэни тэринэммит, унаар буруону субутаммыт, оҕолорбутун иитэн көрөн, атахтарыгар туруоран, үөрэхтээн, салгыы олоххо сайдалларыгар ийэ, эбэ, аҕа, ийэ оруола улахан сүҥкэн оруоллаах. Ол иһин биһиги оҕолору үөрэтэрбитигэр аал луук маһы төрүччэни инники үөрэтэбит. Биһи төрүччэлээх буоллахпытына, оҕолорбут ийэ тылынан саҥарар буоллахтарына, кинилэр хантан силистээх-мутуктаах буоланнар, мин сахабын диэн киэн туттан астынан бу Саха сиригэр үлэлээн-хамнаан, үөрэнэн, айан-тутан олорор буоллахтарына, Саха сиригэр олорор хас биирдии саха омуга хас биирдии омугуттан тутулуга суох араас кэлбит омук биһи культурабытын кытта алтыһан сайдыы суолугар ийэ тылынан алҕанан биһиги олоробут, сайдабыт. Дьэ билигин ийэ тылбыт хайдах хайысханнан баран иһэрий диэн сиһилии кэпсэтиһэр эбит буоллахпытына, кэнники кэмҥэ бу ийэ тылбыт сүмэтинэн аан дойдуга билиннибит, хайдыылаах омук быһыытынан билиннибит. Ол гынан баран, бу кэнники кэмҥэ нууччатымсыйыы барда. Эдэр ыаллар оҕолорун оҕолорбут нууччалыы биллэхтэринэ үөрэх суолун тутуһан үөрэхтэнэн киһи-хара буолуохтара диэн быстахтык саныыллар. Ити алҕас буолуо диибин. Тоҕо диэтэххэ, ийэ тылын бэйэтин этигэр-хааныгар иҥэрбит, ийэ тылынан элбэх кинигэлэри аахпыт, хасыһан үөрэппит оҕо ийэ тылынан бу саха омук культуратын, таҥаһын-сабын, аһын, айылҕатын кытта алтыһан, айылҕаны харыстаан, киэн туттан олорор буоллаҕына, биһиги өссө атын аан дойду омуктарыттан биир бастыҥ омуктартан омуктар ахсааннарыгар киириэ этибит. Ону бу билигин мин эбии үөрэхтээһиҥҥэ олоҥхону үөрэтэрбинэн бу кэнники сылга оһуобанна бу быйыл пандемия икки пандемия икки сылыгар наһаа ыарахаттары көрүстүбүт. Ол гынан баран бу Тааһар оскуолатыгар олоҥхо предметин үөрэтэрбинэн эбии үөрэхтээһиҥҥэ бу оскуола оҕолоро олох нууччатымсыйдар диир кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ, оҕолор бары олоҥхоннон дьарыгыраллар. Онтон олох олоҥхоҕо кыттыспакка ийэ тылынан дьарыгыран хоһооннору, сэһэннэри, үгэлэри, остуоруйалары, чабырҕахтары, хоһооннору умсугуйан туран күрэхтэргэ кыттан эбэтэр дьарык оҥостон көрбөт оҕолор таһымнара, көрүүлэрэ, истиилэрэ мөлтөх. Оттон бу ийэ тылын иҥэринэн кини төрөөбүт тылын инники туттан үөрэммит оҕолор кинилэр киэҥ өйдөбүллээх буолаллар, тулуурдаах буолаллар уонна үрдүк үөрэххэ бу ийэ тылларын, куттарын, сиэрдэрин-майгыларын тутан үөрэнэн оскуолаттан тахсыбыт оҕолор буоллаҕына, үрдүк үөрэххэ киирдэхтэринэ бииринэн талбыт идэлэригэр бэриниилээхтик дьаныһан тураллан дьарыгыраллар. Ол курдук мин үөрэппит оҕолорум барыта анал үөрэхтээхтэр, медицинэттэн, образованиеттан, техническэй да үөрэххэ бары киирдилэр, оҕону иитиигэ даҕаны. Бу ийэ тылга кэнники кэмҥэ уопсайынан тоҕо манныкка тигистибит диэтэххэ, маҥнай оҕо төрүөҕүттэн төрөппүт ийэлээх аҕа оҕолорун ийэ тылыгар үөрэтэн баран, нууччалыы даҕаны, атын да омук тылга кэккэ кэтээн үөрэттэхтэринэ, тоҕо биһи бу сахабыт тыла сүтүөҕэй? Билигин киһи барыта пандемиянан сибээстээн. Уонна оҕолоругар телефон туттаран бараннар үлэҕэ баран хаалаллар. Оҕо тугу гыныаҕай эбэтэр телевизор эбэтэр сотовай буоланнар дьэ ол онон үксэ төбөлөрө мэйиилэрэ ол нууччалыы эйгэҕэ баран хаалар. Ону бу аныгы төрөппүттэр буоллаҕына биһиги үөрэтинэ биһиги учууталлар үөрэппиттэрэ диэн ааспыт үйэ төрөппүттэрэ кэпсииллэр. Оттон билигин оҕолорбут дьэ сайыннылар, телефонтан бэйэлэрэ нууччалыы билэр буоллулар. Онон бу үөрэххэ да бардахтара кэбэҕэстик нууччалыы хаҥырыахтара диэн өйдөбүллээхтэр. Ол аҥаардастыы ийэ тылын билбэккэ эрэ нууччалыы саҥарбыт оҕо нуучча тыла эмиэ саха тылын курдук суруга-бичигэ, грамматиката эмиэ олус ыарахан, син биир саха тылын курдук. Ону аныгы төрөппүт сатаан өйдөөбөт. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги ийэ тылбыт сүттэҕинэ, биһиги республикабыт сүтэр. Уонна хааччыллыыбыт барыта сүтэр. Бу мин соторутааҕыта Арассыыйа конференциятын түөрт чаас түүн түөрт чааска дылы истибитим. Онно элбэх автономнай республикалар ити нууччалыы бараннар бэйэлэрин тылларын сүтэрэн статустарын соттуордулар. Биһиги эмиэ оннукка бу сайдыылаах олороороммут отчуоппутун ситэ оҥорбоппутуттан дуу, оҕолору кытта ситэ үлэлэспэппититтэн уонна аныгы төрөппүт аҥаардастыы оскуолаҕа сэлээнниир. Учуутал бэйэтин предметин биэрэн баран, анал чааһын биэрэн баран, эбии үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ кини оҕо таларынан дьарыгырар. Онтон дьиэҕэ олорууга оҕо хайдах аһаан туран, туох өйдөөҕүй-санаалааҕый, кини ханнык кинигэлэри аахта, даже аныгы төрөппүт оскуола да библиотекатыгар, кулууп да библиотекатыгар, бу куорат да библиотекатыгар даҕаны аныгы элбэх суруйааччылар, урукку классикалар элбэхтэр. Хантан баҕарар киһи уларсан оҕоҕо биэрэн аахтарыахтаах, билиһиннэриэхтээх. Быйыл биһиги элбэхтик ыараханы көрүстүбүт бу пандемиянан сибээстээн. Оҕолор телефоҥҥа супту олороннор харахтарын мөлтөттүлэр олох. Минус биэскэ, сэттэҕэ тиийэ кэтэллэр. Аны туран бу Иван Гоголев, прозаик, драматург, поэппыт Гоголев юбилейыгар анал аатыгар хоһоон аахтарбытыгар отуттан тахса оҕону аахтардыбыт. Бу отуттан тахса оҕону ылан көрөр буоллахпытына, сүүрбэтэ ийэ куттаах оҕо. Отто бу уон оҕотун биһи улахан эрэйинэн кини дикциятын көннөрөн хас да күнү быһа хас да чааспыты сэниэбитин туохтааммыт бу оҕо ийэ тылын биллин диэммит үөрэттэрэн бу күрэххэ кытыардыбыт. Онно оттон төрөппүттэр даҕаны итинник ийэ тылын оҕо сүгүрүйэригэр учууталлар даҕаны бары общество тэҥҥэ кыттыһан итинник сомоҕолоһон үлэлээтэхпитинэ кыаллар боппуруос. Бу билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ аан дойду таһымыгар биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо эдэриттэн, кыратыттан, кырдьаҕаһыгар дылы аан дойдуга тиийэ, Арассыыйа киинигэр тиийэ билиннибит. Ол гынан баран, билиҥҥи таһымҥа биһи саха омук буоларбыт быһыытынан олоҥхобут аан дойдуга биллэн биһиги үрдүк культуралаах саха омук буоларбыт быһыытынан дьэ оҕолорбут ийэ тылларын төһө күндүргэтэннэр сахалыы суруйааччылар, драматурдар, поэттар уонна саха тылын уруогар предметтэргэ сыһыаннаах кинигэлэри библиотекаттан уларсан төһө ааҕалларый, уруокка кинилэр хайдах ааҕалларый диэҥҥэ боппуруоска тохтоотоххо Отоо мин ол атын оскуоланы билбэппин, туох да диир кыаҕым суох. Ото бэйэм олоҥхо предметин үөрэтэр буоламмын, олоҥхо уу сүрүктүү сүүрэрин курдук оҕо ыраастык, чуолкайдык саҥарыахтаах. Ол иһин маҥнай кэрчик хоһооннортон кэпсээннэри, сэһэннэри аахтарабын уонна ис хоһооннорун бу саха тыла алдьархай баай, биир тылы киһи биэстэ, алтата оҕо өйдөөбөт буоллаҕына өйгө тутарыгар хаста даҕаны хатылаан. быһааран биэрэҕин. Ол курдук биһи ийэ тылбыт баай. Ото оҕолору билигин аахтардахха буоллаҕына урукку ааспыт үөрэппит оҕолорбор холоотохпуна ааҕыылара мөлтөх. Барыта дикциялара нууччалыы буолар. Оттон быйылгы үөрэх дьылыгар буоллаҕына олох нууччалыы хаҥарар оҕолор нуучча оскуолатыттан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Олох тыллара өҕүллүөр диэри сахалыын тылы төрөөбүт тылларын эрэйдэнэн саҥараллар. Дьэ ону күрэххэ кытыарар буоллаххына элбэхтик мүнүүтэҕэ бастаан бытааннык аахтаран, онтон тылын ис хоһоонун эрчийэн, онтон бу туох туһунан суруллубутуй, бу хоһоон туох диэн туохха анаммытый диэн оннук гыннаххына оҕо анааран өйдүүр. Онон оттон бу биир олох нууччалыы эйгэлээх нууччалыы эрэ саҥарар оҕону өссө атын оскуолаҕа көһөрөөрү гыммыттар ону бу иккис кылааска үөрэнэр. Ол оҕо билигин ол кини былдьыры да буоллар туох ийэтэ эмиэ оннук былдьыры этэ ол гынан баран бу олоҥхону улахан кылаас киэнин өйүгэр тутан ааҕар. Ону тол дикциятыгар, тугар барытыгар, интонациятыгар үөрэтэҕин. Хоһоон буоллаҕына эмиэ бу Гоголевское чтение эмиэ кыттыбыта, онно эмиэ ис хоһоонун эмиэ быһааран биэрэн. Оттон ол иннинэ ааспыт сылларга эмиэ Кыһыл Сыыртан кэлбит оҕолору нууччалыы иитиллибит оҕолору үөрэппиккэ. Конечно, ол нууччалыы дикциялара олох сүппэт, ол гынан сахалыы хаҥарар оҕолортон олох чыыстай ыраастык саҥарбаттар, олуйан саҥараллар. Үксэ билигин ити атын оскуолалары иһиттэххэ даҕаны уонна быйылгы үөрэх дьылыгар төрөппүттэр оҕолорун нууччалыы эрэ үөрэннэхтэринэ сатанар диир курдук ийэ тылыттан тэйитэ сатыыллар. Ити олох сыыһа өйдөбүл. Онон биһиги бары төрөппүттэрдиин оҕо төрөппүт бас билиитигэр сылдьар, учуутал аҕыйах чааска эрэ үөрэтэр. Онон бүттүүн общество учууталлардыын быһаччы төрөппүттэр оҕолорун ийэ тылга чугаһатыахтаахтар уонна элбэхтик кинигэни ааҕалларыгар кыра формалаах бөдөҥ шриптэрдээх кинигэлэртэн саҕалаан улахан айымньыга таһааран үөрэттиннэр диэн мин кинилэри алгыыбын. Чороон диэн бу биһиги сахалар баар-суох бас-көс иһиппит биһи олохпутун быһаарар. Ол курдук чороон кээмэйэ араас буолар. Ыһыахтарга чороон көөнньөрүүлээх кымыс кутуллан элбэхтик алгыска туттуллар. Оҕо төрөөтөҕүнэ эмиэ биһиги өбүгэ саҕаттан күн бүгүҥҥэ дылы чороонтон көөнньөрүүлээх кыһымыһы күндүлүүбүт. Ыалдьыт кэллэҕинэ аныгы сиэр быһыытынан өбүгэбит үгэһин тутуһан сахатыйаммыт эмиэ чороонтон ким хайдах бэйэтэ кыанарынан, ким хайдах сөбүлүүрүнэн туттар табыгастааҕынан орто чороон дуу, улахан чороон дуу, кыра чороон дуу күндүлэһэбит. Улахан сыбаайбаларга эдэр ыччаттар олохторун холбуулларыгар эмиэ биһиги үөрэ-көтө чорооммутуттан аныгы саҥа ыаллары айхаллаан тураммыт кинилэр олохторун алгысчыттарбыт алҕаан тураннар чороон курдук өбүгэ саҕаттан боччумнанан ытыгыланар иһиппититтэн оҕолорго айах тутабыт. Күндү мааны ыалдьыттарга айах тутабыт. Чороон ол курдук күннээҕи бэйэбит олохпутугар, үбүлүөйдэргэ, ыал буолууга, улуу бырааһынньыктарга, ыраах сирдэртэн Арассыыйаттан да буоллун, тас дойдуттан кэлэллэргэ биһиги сахалар саха омук буоларбыт быһыытынан туспа бэйэбит өбүгэ саҕаттан биир культурабыт чороон иһиттэн. күндүлүүбүт, убаастаан тураммыт, ытыгылаан тураммыт кэлбит ыалдьыттара. Ол курдук билигин хас биирдии саха ыалыгар чороон араас кээмэйиттэн улаханыттан, ортотуттан кыратыгар диэри чороон иһиттэр дьоннор астына бэйэлэригэр мунньар буоллулар. Сыбаайбаларга көрдөххө эмиэ мас кыра чорооннортон утах ханнаран күндүлэһэллэр. Ыһыахтарга элбэх кэлбит тас ыалдьыттары даҕаны, олохтоохтору да эмиэ чороон иһиттэн билигин күндүлээн көөнньөбүт, нөрүллүбүт кымыһы истэхпитинэ биһиги ол күн астына, дуоһуйа, алгыс ылбыт курдук сананабыт. Уонна бу үйэ-саас тухары ыһыахтарга алгысчыттар чороон иһиттэн көөнньөрүллүбүт биэ кымыһын аал уоппут уугар кутан кырылатан көөнньөрүллэрэ просто олох киһи өйүттэн сүппэт дьэҥкэ Үтүө сэдэх күнүнэн көстүү. Ийэ тыл чэрчитинэн ыытыллар тэрээһин кыттыылаахтара, ытыктабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Хотун Бүлүү эбэкэм улаҕаа диэки өттүгэр иилээн-саҕалаан үөскээбит Муһаанылыыр эбэлээх Боотулум сиригэр оҕо сааһым ааспыта. Үөрэх-билии ылаары учуутал идэтин баһылаан, биһик ыйаабыт, төрөөбүт, тапталлаах Бүлүүм куоратыгар үөрэхпин бүтэрэр сылбар Чинэкэ эбэҕэ кийиит буолан олорбутум, ыал буолан тэриммиппит, оҕо-уруу төрөппүппүт, сиэннэри аҕалбыппыт номнуо үйэ аҥара буолбут. Бүгүн мин бу күрэххэ кэлэн тураммын эһиэхэ кылгастык бу саха тылын хайыннарарга туох олус наадалааҕый диэн ыйытыкка тохтуохпун баҕарабын. Бу хаамай биһиги төрөөбүт тылбытын, хахалыы хаҥарарбытын хайыннарар буолар кинигэ. Олох отуртааҕыта бу Хэмэн Тумат кинигэтэ тахсыбыта Дьикти түбэлтэ диэн. Бу Дьикти түбэлтэ диэҥҥэ иккис кылаас оҕолоро дьиҥнээх олохтон буолбут кинилэр оҕо сылдьан түбэспит түбэлтэлэрин, ол ону улаатан баран суруйбут улааппыттарын Хэмэн Тумат олох кылгас кэпсээннэринэн көрдөрөр. Киһи биир тылынан ааҕан кэбиһэр, биһи маны дьиэ кэргэҥҥэ улаатан эрэр оҕолордоох буоламмыт маны ааҕабыт. Биир курдук саха тылын таптыыр буолабыт, төрөөбүт тылбытын сэҥээрэбит уонна ааҕарга интэриэһи үөскэтэбит. Онтон эһиги билэҕит, биһиги бары саха омук ытыктыыр, убаастыыр киһитэ, айылҕаттан айдарыылаах көстүбэт күүс кистэлэҥэ диэн бу кинигэҕэ киирбит. Бу кинигэ дьоруойа Никон Васильев. Никон, улуу Никон кырдьаҕас. Бу кини кинигэтин бу имиллиэр дылы хаста да бабырахтаан мин олох бу кинигэни илдьэ сылдьабын уонна бу хаамай биһиги саха омугу хайыннарар, саха омук баарын тухары бу кинигэ уонна бу кинигэҕэ баар дьоруой хаһан даҕаны кинилэр уостан, номохтон сүппэттэр. Кини олох олорон ааспыта барыта кини эмтээбит дьонноругар уонна кини сэһэнэ, сэттэнэ бу барыта бу кинигэҕэ киирэ сылдьар уонна сүдү киһиэхэ көстүбэт күүһү биэрэр. Манан бу түмүкпэр кинигэни таптаан, ааҕын, төрөөбүт тылбытын үйэтитиэҕиҥ, сахалыы кэпсэтиэҕиҥ, сахабыт тылын хайыннарыаҕыҥ диэн ыҥырабын. Ийэ тылы хайдах хайыннарабытый? Ийэ тылы биһиги ийэттэн төрөөт, улаатан иһэн, бииргэ төрөөбүттэрбитин, бииргэ улаатар дьоммутун, бииргэ алтыһар оҕолорбутун кытта хаҥараммыт-иҥэрэммит оттон бу күннээҕи олохпутугар туттаһыттахпыт. Мин киэн тутта бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын. Мин олорор Чинэкэбэр бу хахалыы ааттаах оҕолордоох ыаллар бааллар. Ол курдук бу сэттэ сылларга ыал буолан олох ыал буолбут ыаллар Василий Сергеевич, Александра Романовна Протопоповтар сэттэ оҕолоруттан түөрт оҕолорун сахалыы ааттаабыттар эбит. Айаал, Ньургун, Күннэй, Айталыына. Бу оҕолор билигин улаатаннар бэйэлэрэ эбээ, эһээ буолбуттара уонна сиэннэрин эмиэ сахалыы ааттаабыт буолуохтарын сөп. Онтон бу 90 сыллаахха ыал буолбут эмиэ ыаллар Дьулустаан Федорович, Надежда Дмитриевна Семеновтар түөрт оҕолорун эмиэ барыларын сахалыы ааттаабыттар. Дайаана, Айаан, Эрчимэн, Чэмэлиинэ. Онтон бу билигин эмиэ биһиги чинэкэбитигэр 2020 сыллаахха 17 оҕо төрөөбүт буоллаҕына, сэттэ оҕото эмиэ сахалыы ааттаахтар. Дайаана, Айтал, Айсан, Эрхаан, Эрчим, Кэскилээнэ, Дьулуура диэннэр. Уонна биһиги бүгүн киэн туттабыт биһи эдэр ыалларбыт. Үс оҕолоох эдэр ыаллар эмиэ оҕолорун үһүөннэрин Туйаара, Уйгууна, Эрхаан диэн ааттаабыттартан биһи олуһун үөрэбит уонна киэн туттабыт. Онон биһиги оҕолорбут күннээҕи туттар тылларыгар сахалыы тыллары бу оҕолор да ааттарын ыҥыралларыгар, кэпсэтэллэригэр эмиэ ийэ тылбытын үйэтитиэхтэрэ, үйэтитэбит даҕаны уонна үйэтитиэхпит даҕаны диэн биһиги эрэллээхпит. Сэргэ Былыр-былыргыттан биһи өбүгэлэрбит олорон ааспыт алаастарын кэрийэн, ааһан иһэн көрдөххө, һэргэ турбут омооно эбэтэр былыргы һэргэ баар буолар. Бу манна бу ыал хайдах дьадаҥыттын да иһин, баай да буолтун иһин киниэхэ киирэр аанын киирэр аанын аттыгар һэргэ эбэһээт баар буолар. Манна кини ыалдьыт да буоллун, хаһаайын да буоллун атын баайар. Оттон һэргэни туруоруу эмиэ туспа кини быраабылалаах буолар, бэрээдэктээх буолар. Оттон кини ат ойуулаах, сорох хотой ойуулаах, чороон ойуулаах буолаллар. Бу барыта суолталаах. Уонна оттон бу ыһыахха кэлбит дьоҥҥо эмиэ сэргэ туруоруута, бу кэрэ-бэлиэ түгэннэргэ, онтон аныгылыы сиэринэн билигин ыал буолбут дьоннорбут, эбэтэр ханнык эмит бэлиэ түгэҥҥэ мустубут дьоннор һэргэ туруораллар. Ол курдук оскуола үөрэх тэрилтэлэригэр уонна сайдыы сайыннарар кииннэргэ эмиэ итинник бу һэргэлэр баар буолаллар. Онон бу биһиги сахабыт культуратыгар киирэр бу эмиэ көннөрү кини киэргэл эрэ быһыытынан буолбатах, бу хаамай аты баайар эмиэ тэрил быһыытынан уонна ытык мас быһыытынан буолар. Төһө кыалларынан биһиги бу үөрэтиэхтээхпит уонна ытыктанар эмиэ сирдэргэ баар һэргэлэри көрдөхпүнэ эмиэ харыстыахтаахпыт, тоҕо тардан быраҕыа суохтаахпыт. Уонна инники да өттүгэр бу сэргэлэри туруоран дьон культуратын, биһи сахабыт культуратын хайыннарыахпыт. Үтүө күнүнэн күндү дьүүллүүр сүбэ ситим куолуу куолуу күрэх кыттыылаахтара уонна куйаар ситиминэн көрөр бар дьоннум барыгытын бу бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү биһиги куолубут диэн Булт саха оҕотун, уол оҕотун хайдах булка, балыкка иитэри туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Эдэр оҕону, кыра оҕону холобур аҕата эрдэттэн булка, балыкка илдьэ сырыттаҕына оҕо үчүгэйдик эрдэттэн сайдар, үлэһит киһи буолар, аһыныгас буолуон, аһыныгас киһи буола үөрэнэр. Онон холобур мин бэйэм уопуппуттан кэпсиэхпин сөп. Былыр Сунтаарга, Ньурбаҕа сырыттахпына мин аҕам постоянно миигин булка, алка илдьэ сылдьааччы. Саас эрдэ дурдаҕа иккиэн олорор буолааччыбыт, сайын балыктааччыбыт, Күһүн куобахха, кыһын саас куйуурдааччыбыт, илимнээччибит. Онон арай биирдэ биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Арай биирдэ үс буоламмыт аҕабын кытары Бултуу бардыбыт. Тыаҕа үүтээҥҥэ тиийбиппит биир оҕонньор кэтэһэн олорор этэ биһигини. Ол оҕонньору кытары кэпсэтэннэр аҕамаах түүнү быһа кэпсэтэн хоннулар. Сарсыарда сэттэ чааска тураммыт бултуу барыахпыт диэн сүбэлэспиттэрэ. Ону мин ол саҕана уонтан таххара саастаах уолатын чэ 15, 16 саастаах этим. Ону уоппарбыт биир эдэр уол кытары массыынаҕа УАЗикка олороммут магнитофон истэ олордубут, онтон дьонум түүнү быһа олорон хааллылар. Арай сарсыарда иһиттэҕинэ уһуктан кэлбитим арай дьонум хаҥа утуйан эрэллэр эбит, утуйбуттар эбит. Дьиэлэрин иһэ тыбыс-тымныы, киирэммин оһоҕу оттон бараммын уһугуннартыы сатаатым дьоммун, дьонум кыайан турбатылар. Ол кэнниттэн арай Хуоппарбар киит тахсаммын эттим, ол дьонум утуйбуттар кыайан туруортаабатым диэнтин. Ону арай тугум хуоппар чэбээбит да барыахха диэн баран хааҕыт киирэҥҥин биир саата ыл уонна иккиэн барыахха диэн буолла. Арай барбыппыт арай ээ киирэн Аҕам хаатын ыллым, ол саҕана аҕабар охотничай 9 миллиметрдээх карабиннаах этэ. Ону аҕыйах биэс-алта ботуруон уктан бараммын киирэммит иккиэн массыынанан аргыый аайы бардыбыт. Ол баран иһэн арай уоппартан ыйытабын манна тугу бултуубутуй диэн ону тайах баар буоллаҕына диэтик дьоммутугар лицензиялээхтэр диэтэ. Сөп диэн буоллара. Арай Алаас курдук от үрэххэ киирдибит. Ол киирэммит онно баран истэхпитинэ кыра кээһии от турар. Ол кэннигэр арай туора һылгы сылдьар диибит хараҥнаах. Ону туох тайах турар диэни билбэппин. Һылгы сылдьар диэн суоппарбар эппитим эс мантан хантан һылгы кэлиэй диэн буолла. Оттон арай таххаҥҥын ыт диэн буолла арай киһим. Кээһи отунан кэнниттэн үөмэн кэлэммин ол чугас чугаһаан бараммын чэ сүүсчэкэ миэтэрэһиттэн ыттым. Ото тайаҕым сотору хааман иһэн охтон түстэ куттанаммын массыынаҕа киирэммин олордум. Киһиттэн ыйытар, киһим ыйытар туох хайа таптыҥ дуо араа охтон түстэ баран көрүөххэ диэн буолла. Таххан көрбүппүт тайахпыт охтон охтон бултуйбут эбиппит. Бараммыт дьоммутугар дьоннотурбут уһуктааммыт, уһуктаан уһугуннараммыт дьоннубут бастаан итэҕэйбэтилэр оонньуу оонньуубут оонньуубут быһыылаах диэн. Онтон арай оннук туохтан дьэ дьоммуту үгэлэнэн, куулланан тиийдибит, тиийбиппит арай аҕам үөрүү бөҕө уолум дьэ бу булчут буолбуккун маладьыас диэн хайҕаан бөҕө ону мин ол дьэ ол кэнниттэн миигин аҕам постоянно этэр этэ эн хаһан даҕаны булка-алка сырыттаххына хаһан да куһаҕан киһи буолуоҥ суоҕа аныгас туох үрэхтээх киһи буолуоҥ диэн ол иһин билигин ити эдэр оҕолору эдэр дьон оҕоҕутун эрдэттэн булка-алка сыһыара сатааҥ, оччоҕуна оҕо сахалыы даҕаны үчүгэйдик саҥарар буолуо, туттара-хаптара үчүгэй буолуоҕа уонна туох диэн этиэхпин сөбүй, куска элбэхтик илдьэ сылдьыахха наада, оҕону балыктатыахха наада. Саха оҕотун эрдэттэн сахалыы сөпкө саҥарарга үөрэтиэххэ наада. Аан бастакы оҕону дьиэ кэргэнтэн сахалыы саҥарарга үөрэтиэхтээхпит. Улахан оруолу манна ийэлэр, аҕалар, эһэлэр, эбэлэр буолаллар. Оҕо эрдэттэн сахалыы үчүгэйдик, чуолкайдык саҥарар, суруйар буоллаҕына, хаһан да ол саха тылын умнуо суохтаах. Уол оҕону булка-балыкка үөрэттэххэ, уол оҕо эр киһилии. дьиэтигэр-уотугар сыһыаннаах буолар. Онтон кыыс оҕону куукунньаҕа, хаһаайыстыбаҕа үчүгэйдик ас хайдах ас астыыры, хахалыы хайдах алаадьы буһарары, хайдах мини буһарары, собо минин хайдах ас собону хайдах астаан, куһу хайдах үргээн буһардаҕына, тутан-хабан туохтаатаҕына саха оҕолоро туох буолаллар арай булка сыһыаннаах, сахалыы тыыннаах буола үөрэнэллэр. Онтон кэлин онтукалара төһө даҕаны улааппыттарын иһин кэлин куоракка даҕаны ханна даҕаны сырыттахтарына саха оҕото дьонтон уратыта суох сайдыылаах киһи буолуон буола үүнүөн сөп. Итинтэн туран эттэххэ, биһигин холобур саха тылын саха тыла хаһан да бүппэтин, саха дьоно хаһан даҕаны ыалдьыбакка үчүгэйдик, дьоллоохтук, соргулаахтык олороллоругар баҕарабын. Мин бу саха быһаҕын туһунан өссө төгүл кыратык куолулуохпун баҕарабын. Бу биһиэхэ бу кэлиҥҥи сылларга саха быһаҕа диэн саамай туох бренд буолла саха сиригэр. Омук да сирдэригэр холобур мин хаста даҕаны омук сиригэр сылдьыбытым, онно дьоннор бары саха быһаҕын эрэ туохтууллар. Мин холобур бэйэм күтүөтүм Покровскай Өктөмүгэр олорор Илья диэн күтүөттээхпит. Ол уол иккитэ Москва куоракка баран Экспо нож нуучалыы эттэххэ Экспо Саха туоҕугар баран кыттан иккитэ бастаан кэлбиттэрэ. Ону бу кини бэйэтэ бэйэтинэн оҥорбут саха быһаҕын тутан турабын бу тугунан бу Буотама үрэхтэн туохтаан тимирин тимирин уһааран бу оҥорбут быһаҕа бу маны холобур миэхэ тыһыынча 2000 сыллаахха бэлэхтээбитэ. Онтукатын бу билиҥҥиэхэ диэри үчүгэй баатык илдьэ сылдьабын. Тыаҕа таҕыстахпына бу быһаҕым быһаҕа уох сылдьыбаппын. Онон алдьархай үчүгэй быһах туохха хаһаайыстыбаҕа да буоллун, тыаҕа да буоллун барытыгар илдьэ сылдьабын. Саха быһаҕын туттум, саха быһаҕа эр киһи кыра оҕоҕо эр киһиэхэ да буоллун биир быһах дьиэтигэр маннык быһахтаах буолуохтаах.